Ahora que volvimos a estar legales, volvieron los enfrentamientos que siempre hacíamos con Toba. Di hola, Toba. Hola. Toby va a ser un gato y yo voy a hacer este perrote que me lo compré. Espera que empiezo a grabar. Van a ser 3 rondas de mapas diferentes. Y capaz que... alguno capaz que ponga carrera. Pero Hola. capaz. Dale, La primera ronda va a ser en Block Dash. Acuérdense, si creen que gana el perro, suscríbanse. Y si creen que gana el gato, váyanse a la recon de tu hermana. No, pará. ¿Entienden? Así se atraviesa. ¿Viste? ¿Aprendiste? Los perras. ¡Tomá, de nuevo! Nah, soy un crack. ¿Cómo se nota que soy fan de Stumble? ¡Otra vez! Ándate. 3 seguidas. Tómatela. Ah, me valía. ¿Ya 4 seguidas? Ey, no se valen emotes porque yo no soy pobre. Verdad. Acordate de eso. Yo no soy como antes. ¿Por qué te borraste la cuenta? Y porque pensé que no iba a volver, pero al final terminé. ¡No! Sí. Ay, pensé que ya venía el 1-0. Así se atraviesa. Ay. Así se atraviesa. Así se atraviesa. No, me salió 3 veces y después no me volvió a salir. Vale. Pim. Con. No, pará. Tú no lo sabes, te estoy vigilando. Otra vez. No. Gracias. Gané. ¡No! ¡Su! Bueno, perros 1, gatos 0. Ahora a cambiar de mapita. Cargando el mapa. Last War Tracer. Y ahora todo el mundo ahora. Pongan los nuevos mapas, tranquilos. Si ahora me empata, va 1-0. Si gano, vamos a la última ronda. Que capaz no, última ronda no. Si gano fue la última. Y voy a poner mapas nuevos, de los nuevos. Yo sé que me explico como el orto, pero hace años que no juego esta miércoles. Arre. La verdad creo que hace 4 meses que no juego. 4 o 3, no sé. Solo sé que hace tiempo no juego. Pues. A huevo. Y es la primera vez que juego Laser Tracer después de mi retirada. Y ya se está complicando. Arre que es fácil. Acá tetito, fácil. Bueno, digo fácil y me voy a terminar muriendo por tarado. Ay, qué fácil, mira cómo me lo hago. Ay, soy tan pro. Ay, mira, no muero por nada. Solo cuando me pega con la chancla de mi mamá. Yo no estoy hablando. ¡Qué crack que soy! Yo no estoy hablando, gente, porque estoy concentrado y la puta que se lo remil. Listo, los perros la tienen grande. A cambiar de mapa uno nuevo. Oh, ¿qué es esto? Oh, what the fuck. What the fuck, mi cerebro. Mi cerebro. Dale, que si gano esta, gano. Te voy a dar un super punch, ¿eh? ¡Pum! ¡Qué super punch! No, la verdad que si tenía el puño ahí te hubiese hecho caca, admitilo. No me gusta. Casi te tiras solo. ¡Oh! Ay, amigo, me caí. Yo también. Ay. Ay, Dios, qué técnica la del lobo. Nunca va a perder así. La tiene clara. No. Toby, me da tanta lástima que me voy a suicidar. 2-1. Mira cómo lo cuenta la gallina esta. Vamos a lo siguiente. Adivinen qué mapa puse. Ay, es imposible adivinar. Yo, Tosai. Sí. Tengo... ¡Ey, no hay vidas! No, vale. Dije que... Es que no ha sido fácil para los dos. Sigo aquí, esperando por ti. Yo quiero ir al
¿Dónde va el perdón? ¿Cuántos días tenés? 5, por... No. Bien. Ahora voy así, fácil. ¡No! ¡Ah! No, ¿qué hiciste ahora? ¡Ay, aguante el orto! ¡Ay! Yo también acabo de hacer algo épico y que el chat te lo mande. Me da igual por dónde. No mal piensan. Ay, amigo. Pim. Yo también acabo de hacer algo épico. Me salvé de orto, literalmente. Yo de ogro. Digo, de orto. ¿De ogro? No. Tú no lo sabes, te estoy vigilando. Delete. ¡No! ¡Vamos! Acabo de tener el orto de los ortos que Toby cuando vea este video va a decir, este sí que es un orto. Te juro, Toby, que acabo de tener el orto de los ortos. No, otra vez. No, Toby, cuando veas este video, míralo porque te juro que vas a ver el orto que estoy ahí teniendo, pero me acabo de morir porque soy un bot. Ay. Vete, bot, vaya, no te pongas el oso del mapa, la con... Ay. ¿Te moriste No, o 3 también? días. Yo 2. No, yo 2. ¡Vamos! No, yo 1. La tengo. La tengo grande. La tengo grande. No, me caí. Una vida. Cada uno. No, Toby, no puedo. ¿Qué? No puedo creer lo que acabo de hacer. Bro. No. Mira este video porque te vas a morir. Con lo que... ¡Orto! ¡Vamos! Uno, papá. No, Toby, tenés que ver el video porque lo que hice es inhumano. Venían 2 camiones pegados y pasé por el medio. Te lo juro. Bueno, chao, chicos. Cerré el video. Bueno, gente, el marcador quedó con un 3-1, uno que se lo regalé por lástima. Así que, suscríbanse, denle like y nos vemos la próxima.